Kuv yog Sydney. Kuv tshooj YouTube no hu ua Meskas True Crime and Mystery Stories. Tshooj channel no kuv tham txog cov neeg neeg Meskas uas tshwm sim muaj tseeb, qhia rau koj paub tias cov neeg neeg no muaj sib tua, muaj dab thiab tej yam txias siab. Yog koj nyiam mloog cov neeg neeg zoo li no, caw koj los peb mloog ua ke. Nyob zoo rau tag nrho cov phooj ywg, cov txheeb cov ze nrog rau ib tsoom mloog. Zaj dab neeg hnub no tham txog ib tug poj niam, Meskas muab tis npe hu ua The Black Widow, los yog tus poj ntsuam siab dub. Nyob rau teb chaws Meskas no yog hais tias koj tuag txhob peb tug txiv, raug los tuag los yog tuag tej lub txawv txawv no ces lawv yeej muab nws tis npe hu li ntawd. Tsis yog hais tias luag yuav hais kiag rau koj lub ntsej muag lauj, tab sis mas tom tej pem tej ces luag yeej hais tias niag poj ntsuam siab dub, los yog The Black Widow. Tus poj niam no lub npe hu ua Blanche Taylor Moore, tshwm sim rau lub 10 hli ntuj 1989. Nyob rau lub sij hawm ntawd, Blanche tab tom muaj 56 57 xyoo. Nws tus txiv lub npe hu ua Dwight Moore, ces tias nkawd yeej sib tham tau ob peb lub xyoos lawm. Twb yog laus lawm los kuj kho kho siab kawg li ces thiaj li txiav txim siab los sib yuav. Nyob li ntawm Moore ces hais tias nws kuj yog ib tug xib fwb nyob rau church, ces txoj kev koj ua xib fwb nyob rau church mas lawv yeej tsis pub sib nrauj li. Tiam sis kawg nkaus tuav tsis tau lub neej lawm ces nws thiaj li tau los ib tug yawg nrauj. Nws thiaj li los mus ntsib Blanche ces ua li hais twb laus lawm los sib sib nyiam thiab kho kho siab ces thiaj li txiav txim siab sib sau los ua lub neej. Ces nkawd txawm los mus sib yuav rau lub 5 hlis ntuj 1989. Tom qab thaum sib yuav tag ces nkawd thiaj li mus ua si rau nkawd qhov honeymoon. Hais tias txawm mus ua si los txog ntua xwb ces tus poj niam Blanche zoo li tsis tshua kaj siab. Nyob rau lub neej nram ntej mas Blanche yeej muaj ib tug txiv lawm, ces nws yeej yug tau ob tug ntxhais. Nyob rau lub sij hawm no ob tug ntxhais twb loj lawm thiab. Nws thiaj li los mus hais rau nws ob tug ntxhais tias xav nrog nkawd tham tso me ntsis paj. Nkawd txawm mus rau nws hoob txaj ces hais tias kua muag teev yees. Nws txawm hais rau nws ob tug ntxhais hais tias, Me ntxhais, ntshe kuv yuam kev lawm pob. Ua cas kuv tsis tau yuav txiv los tau ntau lub xyoo, kuv yuav tus txiv no los nrog kuv nyob mas zoo li khwv tshaj plaws li ne. Ntshe kuv nyiam nyob kuv ib leeg xwb. Ob tug ntxhais thiaj hais rau nkawd niam hais tias, Kuv niam, wb xav tias puas chawj los mas, tej zaum ntshe tom qab kuv txiv tuag tag, koj yeej tsis mus yuav txiv li es koj thiaj li xav li koj xwb. Nyaj ib ntus mus ces koj swm lawm. Nkawd hais li ntawd los nws niam kuj hais tias, Xyov li tiag, ua cas txij kiag thaum kuv yuav tau neb txiv tshiab no es, ua zaub ua mov los yog yus, tu nws tej khaub ncaws los yog yus, yuav noj los tos yus xwb. Ces ntshe koj txiv tuag ntev ntev lawm, kuv xav noj li cas los kuv noj, kuv xav hnav li cas los kuv hnav, yuav mus pw thaum twg los yeej tsis muaj leej twg hais yus li. Tam sim no muaj niag txiv lawm ces cas zoo nkaus li dawm dawb kuv kev kawg ne. No ces nws txawm ua kua muag teev yees thiab mus kiag rau pem mus kiag rau nrad, zoo li chim chim thiab tsis kaj siab li. Ob tug ntxhais thiaj li ntxias ntxias nws rau ces lawv cov niam tub sib sib tham, mus noj ib pluag mov ces leej niam thiaj kaj siab me ntsis lawm. Txawm dhau kiag mus tau ib nyuag ntu hais tias twb tsis tau txog ob peb lub hlis, ua cas tus txiv tshiab Dwight cia li mob lawm. Ntuav los ntuav, zawv los zawv ces thiaj li coj mus rau tim hoob maum. Thaj maum thiaj nug hais tias ua cas nws ho mob li ntawd. Nws tias nws tsis paub li, tus poj niam ua tau ib qho zaub rau nws noj tag ces cia li zoo li ntawd lawm xwb. Ces lub sij hawm nws nyob rau hoob maum nrom siav nrag xwb, raum los tuag tag, siab los tsis lim li lawm. Thaum no Moore tej me tub me nyuam uas yog tus poj niam nram ntej thiab nws cov neeg nyob rau tim church thiaj li nrov voog tuaj mus txog ntua ces mob siab hais rau thaj maum kawg. Yeej meem kuaj kom zoo, yog hais tias tom qab thaum nws noj cov zaub mov tus poj niam ua tag cia li mob txawv txawv li no no mas, ntshe yog muaj dab tsi tshwm sim lawm. Ces lawv thiaj li ntxhi rau cov thaj maum ntawd hais tias tus poj niam no no ces twb hnov hais tias nws tuag txog ob peb tug txiv lawm, los yog hais tias cov neeg txheeb ze nws ntawd yeej tuag txawv txawv. Ces tag nrho nws tsev neeg tej txheeb tej ze, tej phooj tej ywg, Cov neeg nyob rau pem lub church mas tuaj mus thov Vajtswv hnyav tiag tiag li. Thaum no cov thaj maum thiaj li mob siab ces lawv thiaj li muab nws tej roj tej ntshav coj mus kuaj, hais tias txoj kev uas nws muaj mob muaj nkeeg no ces ua li hais kuj nrov siav nrag lawm xwb. Daim siab los lim tsis tau, lub raum los lim tsis tau, tuag tag li lawm ces lawv kuj muab tshuaj ntau kawg mus pab nws. Nws lub cev ces phob vog o nkoos lam xiav lus lawm xwb. Lawv thiaj li muab kiag cov roj ntsha no coj mus kuaj tag los ces thaj maum muab saib, lawv thiaj li hais tias, Ua, ua cas tus txiv neej ntawm no es tseem muaj sia nyob thiab? Ntshe nws yog ib tug xib fwb lawv tuaj thov Vajtswv heev dhau lawm los yog ua cas? Tiag tiag mas tus neeg ntawm no yuav tsum tuag lawm na. Lawv kuaj tau tshuaj los nyob rau hauv nws lub cev hais tias yog 100 npaug, los yog 100 times the normal amount. Lawv hais tias txoj kev lawv kawm los ua thaj maum no mas tus txiv neej no hu ua nyob hauv lub ntiaj teb no ntshe nws muaj cov tshuaj los nyob rau nws lub cev ntau tshaj plaws li. Xyov yog vim li cas cia li tsis tuag, qhov no ces lawv piav tsis tau li lawm thiab. Ntshe yog tim Vajtswv pab nkaus nkaus li lawm xwb. Yog tias tsis yog Vajtswv pab ces tus txiv neej no yuav tsum tuag lawm. 100 npaug los yog tias 100 times no mas ntau tshaj plaws lawv tsis tau pom dua li. Ces vim hais tias nws cov tshuaj los nyob rau nws lub cev ntau dhau lawm, cov thaj maum thiaj li hu rau tub ceev xwm, thiab yeej qhia rau nws thiab nws tsev neeg paub tib si hais tias teeb meem lawv kuaj ces tshwm sim mus li ntawd. Ces tim ntawm tus txiv Dwight Moore no, cov case ntawm tus poj ntsuam siab dub no thiaj li mam tawm tuaj. Thaum no ces lawv thiaj li mus muab tshawb fawb tob tob heev. Lawv dig kiag mus txog puag thaum lub sij hawm nws tseem hluas hluas, es tsis hais nws tus txiv, nws txiv thiab niam pog txiv yawg tib si los mus. Lawv muab xwj kiag tau ob lub hlis, ces lawv thiaj muab nthuav tawm hais tias nyob rau 1966, nws txiv los tau tuag txawv txawv thiab. Ces tom qab no nws tus niam pog los tuag txawv txawv. Ob tug neeg nws nrog hauj lwm rau hais tias lawv tsis tshua sib haum vim rau qhov hais tias nws tham tau nws tus hluas nraug yog ib tug manager nyob rau lub tab laj ces nws txawm tau mus ib tug me nyuam nai lawm. Lawv sawv daws tuaj ua hauj lwm ib yam los nws cia li raug mus ua nai li ntawd ces zoo nkaus li lawv kuj sib tham sib tham ces nws tsis tshua nyiam ob tug neeg ntawd. Ces ib tug yog poj niam ib tug yog txiv neej, nkawd cia li tuag txawv txawv thiab. Ces mam li los rau nws tus txiv, uas yog tus txiv thib ib yug tau ob tug ntxhais ntawd, lub npe hu ua James Taylor. Nws tus txiv James Taylor tau los tuag rau 1973. Thaum lub sij hawm tuag ntawd nyuam qhuav muaj 45 xyoos xwb. Nyob rau xab maim ntawd ntxov ntxov ces lawv kuj tsis tau keej thiab. Lawv kuaj tsis tau dab tsi ces lawv cia li hais tias tej zaum ntshe plawv nres tuag xwb. Ces los mus rau tom qab no, uas twb txog ntua rau 1986, nws tus hluas nraug lub npe hu ua Reed cia li tau tuag thaj txawv txawv thiab. Hais tias nyob li ntawm nws tus txiv thib ib uas James ntawd no mas twb tuag rau 1973 lawm. Ces nws mam li tham tus hluas nraug Reed ntawd los mus tau 17 lub xyoo, tus hluas nraug ntawd mam tuag ces nws mam ho los ntsib tus txiv tam sim no. Txawm yog tias tus txiv thib ob los yog tus hluas nraug thib ob ntawd, nkawd tsis muaj ntaub muaj ntawv sib yuav los nkawd yeej ua niam txiv los tau 17 lub xyoo lawm. Tsuas yog tias nws pheej tsis kam yuav ces tus hluas nraug thiaj li yuav tsis tau nws, los yog tias ua ntaub ntawv yuav tsis tau nws xwb. Tiam sis mas yeej nyob li niam txiv tau 17 lub xyoo ces tus hluas nraug ntawd hlub hlub thiab nyiam nyiam nws, thiaj li tsis mus ua lub neej los yog tsis mus nrhiav poj niam yuav ntxiv lawm. Hais tias tus hluas nraug Reed ntawd no mas, nws tau qhia rau nws cov txheeb cov ze hais tias nws xav yuav tus poj niam ntawm no kawg kiag li, lub neej thiaj li muab tso tag nrho rau tus poj niam no tau 17 lub xyoo. Tus poj niam no qhov tsis kam yuav nws no ces pheej hais rau nws hais tias thaum twg yog tsis muaj tus poj niam lawm, nws xav kom lawv muab faus nrog tus txiv thib ib ntawd xwb ces nws thiaj pheej tsis kam mus ua lub neej los yog tsis kam mus yuav txiv ntxiv lawm. Ces qhov no nws thiaj yuav tsis tau nws tus hluas nkauj Blanche xwb. Tiam sis mas nyob rau nws lub siab lub ntsws thiab lub neej ces nws yeej thwm tau tias tus ntawd yog nws tus poj niam, lub no yog nws lub neej xwb. Hais tias cov txheeb cov ze kuj muab piav li ntawd los yog muab tham li ntawd tawm thiab. Lawv thiaj li muab piav ntxiv hais tias nyob li ntawm Blanche thiab nws txiv yug nws no ces Teeb meem pov ntsis puag thaum pib los kuj tsis paub hais tias yog tim li cas. Tiam sis mas nws txiv no ces hais tias kuj yog ib tug xib fwb nyob rau church. Ces lawv tsev neeg yog ib tsev neeg uas ntseeg ntseeg ntuj tag siab nrho li. Nws cov ntxhais los yog me tub me nyuam mas thaum lub sij hawm loj hlob los nws yeej qhia Vajtswv txoj lus rau, ces lawv yeej mloog mloog lus thiab coj zoo zoo xwb. Tsis paub hais tias yog tom qab no nws tus ntxhais Blanche ua li cas, ces nkawd ob txiv tub thiaj li tsis sib hlub lawm. Ces thaum lub sij hawm tob tob mus, nws ob tug ntxhais thiaj piav tawm hais tias, los yog nws tus ntxhais yau thiaj piav tawm hais tias, nyob rau puag thaum 1960 ntawd los yog 66 ntawd no ces, hais tias muaj ib hnub ntawd, nws niam tseem tab tom ua mov rau nws noj tom kitchen. Ces nws niam ntxuav ntxuav tais diav, nws txiv los txog ntawm kitchen ces ntsej muag puas tag, txawm los mus hais rau nws niam hais tias, Me koj niam, koj txiv tuaj saib koj lawm. Nws niam tig loo los ces nws pom nws niam lub ntsej muag mas puas loj tiag tiag. Nws niam txawm hais rau nws tus txiv hais tias, Es niag ntsej muag ntawd tuaj dab tsi na? Nws txiv cia li hais rau nws niam hais tias, Kuv tsis paub thiab me koj niam, tiam sis mas txiv twb tuaj lawm ces a tsij mus tos mus nrog txiv tham. Nws niam yeej tsis xav mus li tab sis nws txiv hais ob peb zaug hais tias, Ua siab loj loj, ua siab loj loj es mus seb txiv hais dab tsi rau koj mas. No ces nws niam thiaj li muab txoj phuam so tes tsuag tsuag mus rau tom hoob nyob lawm. Nws thiaj li sawv tsees ntawm lub rooj noj mov, maj mam nyiag mus xauj. Nws pom nws niam hais lus dub muag txig rau nws tus yawm txiv, tab sis mas nws tus yawm txiv kuj ua zoo hais lus rau nws niam xwb. Nws txiv los kuj zaum rau ntawd tsis hais dab tsi li thiab. Nws ntsia mas ntxim nws niam npau npau taws rau nws tus yawm txiv kawg, tiam sis nws me nyuam yaus xwb ces nws tsis paub hais tias ua cas nws niam ho coj li ntawd rau nws tus yawm txiv. Thiab nws tseem yog me nyuam yaus xwb ces nws twb tsis paub hais tias nws tus yawm txiv nyob ho ntev mam li mus tsev lawm. Tsis ntev kiag ntawd xwb ces lawv txawm hais tias yawm txiv tuag lawm. Ces thaum ntawd nws tseem me me, muaj li 5 xyoos 6 xyoo xwb, nws twb tsis paub hais tias ua cas yawm txiv mus yawm txiv ho cia li mus tuag lawm. Tam sim no tej teeb meem no tshwm sim, tus ntxhais mam li nkag siab hais tias tej zaum ntshe yawm txiv tuaj saib tuaj xyuas nws, es ntshe nws tsis nyiam. Nws tau muab kas fes los yog muab qhob noom rau yawm txiv noj ces yawm txiv mam li mus tsev lawm. Mus ces ntshe thiaj mus muaj mob thiaj li tuag li ntawd lawm. Tiam sis qhov ntawd ces tsis muaj leej twg paub li, tsuas yog nws niam thiaj li paub xwb. Txawm yog xwb txog nws niam cov txheeb ze los, lawv mam li hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv yeej tsis nco qab xav dab tsi li. Tiam sis yog muab rov qab xav mus txog tej teeb meem ntawm no no ces, nyob rau lub sij hawm lawv txiv tuag ntawd, twb yog mus saib tus ntxhais Blanche ntawd los, tiam sis mas nws mus nws ib leeg xwb ces nws los nws cia li los mob li ntawd, lawv twb tsis paub hais tias nws puas tau mus noj dab tsi. Nyob rau xab maim 60 ntawd los, lawv sawv daws kuj tseem tsis tau paub txog tej no li ces xav hais tias ntshe nws muaj nws kev mob kev nkeeg xwb. Lawv thiaj li muab piav ntxiv hais tias nyob li ntawm tus poj niam Blanche no no mas, qhov nws tus txiv los yog tias ob tug txiv ntawd nrog rau nws txiv thiab niam pog tau tag sim neej los, lawv kuj tsis xoom xais nws dab tsi, vim nws yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, hais lus zoo zoo thiab coj zoo zoo tag siab nrho li, ces ntxim li ib tug neeg ua tsis tau siab phem. Lawv thiaj li tsis muaj txoj kev xav hais tias ntshe yog nws lom cov neeg ntawm no tuag. Thiab nyob rau xab maim qub qub ntawd ces neeg yeej tsis paub ua tej hauj lwm ntawd ces lawv thiaj li tsis xoom xais. Lawv thiaj li hais tias nyob li ntawm Blanche mas, thaum nws yuav nws tus txiv thib ib ntawd, zoo nkauj tag siab nrho li, lub me cev mas yiag txias duav nqi nqib, tsis muaj ib zaug nws tawm rau nraum zoov tsis tha qhob peeb li. Ua ntej yuav tawm lub taw rooj mas, cov me plaub hau los yuav tsum ua tag, me qhob peeb thiab me poj tiab mas twb tiav du lug lawm mam li tawm lub qhov rooj rau nraum zoov, los yog mam tawm mus tsuj nraum zoov xwb. Hais tias nyiam ua zoo nkauj npaum li no, ces tsis yog hais tias nws nyiam txoj kev zoo nkauj xwb, nws lub ntsej muag ces ntaj ntsug ib puas tsav yam zoo tag nrho. Ces txhua tus txiv neej, txawm yog cov hluas nraug yawg nrauj yawg ntsuam, cov txiv tsev los nyiam nws tag siab nrho li. Nyob rau xab maim qub qub ntawd lawv mus church no ces nws muaj ib co txiv tsev nyob ntawm qhov rooj txais tos yus tsev neeg. Ces txhua leej txhua tus Yog hais tias thaum mus txog no ces tus neeg los yog cov neeg txais tos koj ntawd yuav tsum coj koj tsev neeg mus zaum. Mas cov txiv tsev los mus txais tos qhua nyob rau lawv lub church. Thaum pom kiag hais tias tus poj niam Blanche mus nkag kiag rau lub qhov rooj xwb ces koj los hais tias, Au, cia kuv mam li mus coj nws. Kuv los hais tias, A, kuv mam li mus coj, koj nyab twj ywm, koj mus coj tsev neeg tod. No ces cov txiv neej los yog cov txiv tsev ntawd sib txeeb los mus coj tus poj niam Blanche ntawm no mus zaum nws lub rooj. Ces thaum cov txiv tsev ntawd mus txog mus hais nyob zoo rau nws, mas nws yeej luag ntxhi, hais lus thab thab lawv thiab ces lawv thiaj li muaj muaj siab rau tus poj niam ntawm no. Txawm yog nws tus txiv thiab tej txheeb tej ze twb hais rau nws hais tias, Ab, yus yog ib tug neeg muaj txiv lawm es coj kom tus me ntsis, txhob mus hais lus luag ntxhi thiab pheej thab tej txiv tsev li ko, nyob tsam lawv cov niam tsev tsis nyiam lauj. No los nws hais tias, Ab, kuv tus neeg no kuv yeej ib txwm coj li no, leej twg tsis nyiam kuv los nws teeb meem xwb. No ces nws yeej ua luag ntxhi thab cov txiv neej ntawd rau ub rau no thiab, lawv sawv daws thiaj li muaj muaj siab rau nws. Tsis yog cov txiv tsev nyob rau lawv lub church xwb, txawm yog mus taj laj, txawm yog mus party, tej kwv tij neej tsa twg los nyiam nyiam tus poj niam ntawm no kawg, vim nws txoj kev zoo nkauj ces yeej txaus nkaus li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum tseem hluas, hais tias nws tau mus ua hauj lwm rau hauv ib lub taj laj zaub thiab, ces nws twb xub xub mus ntsib nws tus hluas nraug uas Reed es nws tham tau 17 lub xyoo ntawd, ua ntej nws tus txiv mam tuag lawm. Txawm yog sawv daws yuav hais zom zaws hais tias ntshe yog nws muaj siab los yog nkawd sib muaj siab lawm, nws thiaj li tau ua tus nai nyob rau lawv lub taj laj. No los nkawd ob leeg kuj hais tias nkawd yog phooj ywg xwb. Txoj kev koj ua hauj lwm ua ke no ces yeej muaj cai sib ua phooj ywg li ntawd. Ces nyob li ntawm nws txiv mas twb tuag rau 1966 lawm. Tom qab no ces tus niam pog los nrog nkawd nyob ces tus nyab no tu thiab. Tus niam pog mas yeej laus thiab kuj muaj muaj mob, ces nws ua ua kua dis rau noj ib ntus, tus niam pog cia li tuag lawm thiab. Tiam sis vim hais tias twb laus lawm ces lawv kuj tsis xav dab tsi. Los mus txog ntua rau 1973 ces nws tus txiv kuj mob mob ces tau los tag sim neej lawm thiab. Ces nyob li ntawm nws tus txiv mas, ua li hais xab maim 70 ntawd ces lawv kuj tsis tau keej kuaj tsis tau zoo thiab. Lawv cia li hais tias tej zaum ntshe yog plawv nres tuag xwb. Tiam sis mas nws cov txheeb cov ze yeej hais tias, npaj yog plawv nres tuag mas yuav tsum yog laus thiab muaj muaj mob na. Nyob rau lub sij hawm no James nyuam qhuav muaj 45 xyoos xwb, yiag txias xwb ces lawv kuj tsis ntseeg tej ntawd tab sis mas vim kuaj tsis tau dab tsi thiab thaj maum yog tus hais lawm ces nws tsev neeg thiaj li kav liam xwb. Ho nyob li ntawm tus txiv thib ob los yog tias tus hluas nraug Reed ntawd no ces ua li hais nkawd yeej sib tham los tau 17 lub xyoo. Ces nyob rau lub 1 hlis ntuj vas thib 1, 1986, hais tias hnub ntawd ces tab tom yog xyoo tshiab, nws txawm hu rau Reed hais tias nws twb npaj tau hmo lawm kom tuaj nkawd noj ua ke. Ces Reed thiaj li tuaj mus txog tim nws lub tsev. Hais tias nyob li ntawm tus hluas nraug Reed no no mas, nws yeej tsis kam kom nkawd nyob ua ib tse. Nyob rau thaum xub thawj thaum nws tus txiv nyuam qhuav tuag tag ces hais tias kuj los nrog nws nyob tau ib nyuag ntu thiab. Tab sis mas nws hais tias nws laj laj tiam li ces kom nyias nyob nyias tsev nkawd thiaj sib hlub. Ces tus hluas nraug thiaj li tau tawm tsev lawm. Txawm nkawd sib tham tau 17 lub xyoo no los nkawd yeej tsis nyob ua ib tse, ces nws thiaj li tsis dhuav tus hluas nraug no thiab. Tab sis mas nyob rau hnub ntawd ces nws txawm caw li ntawd, tus hluas nraug thiaj li tuaj mus txog. Nws ua tau ib pluag hmo mas qab qab kawg nkaus li thiab. Tom qab nkawd noj tag ces tus hluas nraug thiaj li mus tsev lawm. Txog ib tag hmo thiaj li tsis xis neej li ces mus rau tim hoo maum. Hais tias thaum luag muab kuaj ces daim siab los tsis lim, raum los tuag tag li lawm. Mob sab tiag tiag tsuas tuag lawm xwb. Tab sis mas nyob rau 1986 ces lub teb chaws twb vam meej me ntsis lawm, lawv kuj muaj tshuaj zoo zoo ces lawv kuj cawm tau nws thiab. Ces nws txawm pw tau ob peb hnub, nws zoo me ntsis lawm. Ua cas muaj ib hnub ntawd ces cia li rov qab mob heev tsis zoo li lawm thiab. Lawv thiaj li coj nws cov roj ntsha coj mus kuaj ces lawv thiaj paub hais tias npab ua cas es nws pheej muaj ib co tshuaj nyob rau hauv nws lub cev ne. Nws twb tuaj nyob rau tim hoo maum no peb twb saib xyuas zoo ua luaj na, tsis nkag siab li lawm thiab. Lawv thiaj li tsis tso nws los mus tsev, txawm muab nws pw rau tim hoo maum tau ob peb lub hlis. Ces kuj ho zoo me ntsis lawm thiab, thiaj li los mus tsev tab sis mas hais txog txoj kev mob no ces ib sij mus pw hoo maum ib zaug li. Nyob kiag rau lub summer ntawd xwb ces tuaj mus pw hoo maum yeej mus tsis tau tsev li lawm. Ces nyob rau nws tej tes tej taw cia li tsis muaj zog, pee piab kiag mus tsis tau kev li lawm. Nyob ntawm txaj ces yeej pw ntawm txaj, tsog hnub tsog hli los kav liam. Yuav mus qhov twg ces lawv muab tso rau lub laub laub mus lawm xwb. Reed tus tub uas tus niam nram ntej thiaj li qhia rau lawv hais tias thaum xub thawj ntawd ces nws txiv mus pw hoo maum. Ob peb lub hlis nws twb los saib nws txiv ib zaug, zoo li nws txiv kuj nyob nws txiv thiab. Tab sis mas nyob rau lub 9 hli 10 hli uas thaum nws txiv yuav tag sim neej ntawd ces tus poj niam Blanche no los yog nws txiv tus hluas nkauj cia li hu tuaj rau nws hais tias xav pom nws txiv no ces kom tuaj mus saib, nws txiv mas mob hnyav heev li lawm. Nws rov qab tuaj mus txog ces nws txiv thiaj li txawj txawv tiag tiag tsis yog tus qub li lawm. Hais tias tej me tes tej me taw tej me ntsej muag, ris ncauj qhov muag ces phob vog tiag tiag xiav lus lawm xwb. Ua rau nws txiv tej nqaij no ces cia li pib tawg, hais tias o thiab tsis o mas o npaum li ntawd. Los thaj maum kuj tsis paub dab tsi li, thaj maum hais tias tej zaum ntshe nws muaj ib tug mob, nws lub cev ntawm no tsis txais tos dab tsi li lawm ces txawm lawv muab tshuaj los thiaj li kho tsis tau. Ntshe nws mob ib tug mob uas tuag tes tuag taw li ntawd lawm xwb. Lawv tsuas piav tau npaum li no rau tus tub xwb thiab. Thaum ntawd cov poj nurse thiaj li mam hais zom zaws hais tias nrog rau lub hoo maum los yog cov thaj maum ntawd thiaj li mam pib piav tuaj hais tias ob peb vas thiv cov tshuaj los ntawd qis zuj zus lawm. Ob peb vas thiv no ces rov qab nce tuaj, ces nws mob mob heev lawm. Thaum lub sij hawm Reed tuaj pw rau tim hoo maum no mas tus poj niam Blanche yeej nqa zaub nqa mov tuaj rau nws noj ua ntu zus li. Thaum no lawv thiaj mam paub hais tias thaum lub sij hawm Reed mus pw hoo maum nws zoo me ntsis ntawd no ces tej zaum tus poj niam xav hais tias tsam lawv paub thiab lawv pom, nws nqa zaub nqa mov mus los nws tsis muab tshuaj los tso rau hauv lawm. Nws saib zoj Reed yuav zoo thiab ces nws rov qab muab tshuaj los tso rau hauv cov zaub mov. Nyob rau lub hoo maum ntawd los thiab cov thaj maum yeej tsis ras txog li ces nws nqa zaub nqa mov mus los lawv yeej tsis hais dab tsi li. Lawv yeej cia Reed noj nws cov zaub mov thiab ces ntshe thiaj ib sij raug tshuaj los li ntawd. Cov tshuaj los thiaj li tsis tu ncua nyob rau Reed lub cev, thiaj li mus tua nws tej siab tej ntsws lauj, tej raum tej plawv tej ntawd. Ces txawm yog lawv yuav muab tshuaj zoo npaum li cas los thiaj li tsis txais cov tshuaj rau nws lub cev li lawm thiab, vim cov tshuaj los muaj zog tshaj lawm. Thiab cov poj nurse ntawd thiaj piav hais tias muaj ib zaug ntawd ces nws nqa zaub mov mus rau Reed noj, nws txawm ua tau ib lub cake ces nws kuj nqa mus faib rau lawv thiab. Tus poj niam no los tsis yog zoo nkauj xwb, txawj txawj ua zaub mov qab tag zog li thiab. Ces lawv ntsia lub cake ntawd ntxim ntxim qab ces lawv ib leeg noj ib nplais. Hais tias muaj ib tug poj nurse nyob rau hnub ntawd nws tsis tuaj hauj lwm ces tib tug poj nurse ntawd thiaj li tsis ntuav xwb. Ho tag nrho cov nurse tau noj lub cake ntawd ces zawv zawv thiab ntuav ntuav. Tiam sis mas tsis paub tias yog vim li cas twb muaj tej teeb meem no tshwm sim ntau tag npaum li no, lawv thiaj li ho ras tsis txog li thiab. Twb yog los tus txiv thib peb no, thaj maum thiaj li xwj tuaj, ces tub ceev xwm koom tes thiaj li mam muab xwj mus txog tus poj niam Blanche no lub paj vav los yog lub neej yav tag los, ces cov information no thiaj li mam nthuav tawm tuaj xwb. Ces tsis hais nws txiv, nrog rau nws tus niam pog, nrog rau nws tus txiv, nrog rau ob tug neeg tom hauj lwm, nrog rau nws tus hluas nraug, thiab nws tus txiv tam sim no nws los tsis tuag. Cov neeg nyob rau ntawm nws lub neej no tau tuag coob heev ces lawv yog tias tuag tau txawv txawv, lawv thiaj li ua ntaub ntawv txiav txim siab rov qab mus khawb nws txiv thiab nws tus niam pog, nrog rau nws tus txiv thib ib, nrog rau ib tug neeg tom hauj lwm. Plaub lub cev tuag ntawm no, lawv thiaj mus muab khawb los mus kuaj seb puas muaj cov tshuaj los ntawd nyob rau lawv cov cev. Lawv thiaj li khawb nws txiv lub cev coj los mus kuaj ces, txawm yog hais tias twb tuag ntev npaum li ntawd lawm los lawv yeej tseem kuaj tau. Yeej muaj tshuaj lom nyob rau nws txiv lub cev. Ho lawv mus khawb kiag nws tus niam pog lub cev los muaj tshuaj lom ib yam nkaus thiab. Ces lawv txawm mus khawb kiag nws tus txiv thib ib lub cev thiab. Tus txiv thib ib los muaj tshuaj lom. Nyob rau xab npais ntxov ntxov ntawd ces nyob li ntawm nws txiv thiab nws tus niam pog kuj xav tias yog laus lawm, ho nws tus txiv thib ib no no mas yeej tseem hluas hluas kawg, tab tom txog qhov zoo zoo muaj muaj zog xwb. Ces tam sim no lawv thiaj paub hais tias nws tus txiv tsis yog hais tias plawv nres tuag, yog raug tshuaj lom tuag thiab. Lawv thiaj li mus khawb kiag tus hluas nraug tham tau 17 lub xyoo Reed ntawd lub cev coj los mus kuaj ntxiv thiab. Thaum kuaj ces hais tias Reed lub cev mas muaj tshuaj lom ntau kawg thiab. Li ntawd nws thiaj li mob tau ib tog xyoo, es lub me cev tej me ntsej muag tes taw mas thiaj li phob vog xiav lus li ntawd lawm. Lawv kuaj tsis tau tab sis tam sim no lawv mam paub hais tias raug tshuaj lom ntau tiag tiag thiab. Ces lawv thiaj li mus khawb kiag tus txiv neej uas nrog nws ua hauj lwm thaum ub nkawd tsis tshua sib nyiam, es cia li tuag txawv txawv ntawd lub cev coj los mus kuaj thiab. Thaum lawv kuaj kiag lub cev thib tsib ntawd, tsis muaj tshuaj lom los yog lawv kuaj tsis tau tshuaj lom rau hauv nws lub cev lawm ces lawv thiaj li hais tias tsum li no lawm. Tseem tshuav coob leej ntau tus lawv muaj kev xoom xav hais tias yuav tsum yog nws muaj tshuaj lom, vim lawv mob txawv txawv ces lawv thiaj tuag lawm. Tiam sis twb khawb tau plaub tsib lub cev no lawm ces cia lawv xaus li no los yog yuav li no lawm xwb. Nyob rau lub 7 hli ntuj 1989 ntawd, uas yog ob lub hlis tom qab lawv xwj kiag case no, lawv thiaj li mus muab tus poj niam Blanche ntawd ntes kiag coj tuaj mus kaw. Hais tias nkawd ob tug ntxhais mas yeej tsis ntseeg li. Tab sis mas tom qab ntawd ces lawv thiaj li mam qhia ob tug ntxhais thiab muab tau pov thawj hais tias nkawd txiv kiag los twb yog raug lom tuag thiab, thiab nkawd txiv yog tus hluas tshaj plaws. Thaum no ob tug ntxhais thiaj mam ntseeg, nkawd thiaj xav txog nkawd lub neej thaum tseem yau yau, nkawd niam ib sij tham ib tug hluas nraug, ib sij nrog ib tug txiv neej. Nkawd mam paub hais tias cov txiv neej thiab nkawd yawm txiv nrog rau nkawd pog txoj kev tuag los yog tag sim neej no, tias yog nkawd niam muab tshuaj lom xwb. Ces nkawd mam li lees txais tau tu siab kawg nkaus li, vim tias nkawd niam los nkawd hlub npaum li ntawd, tab sis mas vim nws ua lub siab phem phem ces nyob rau lub sij hawm no nkawd yeej tsis pom qab xav li cas li lawm. Ntxeev hlo mus rau 1990, lawv thiaj li muab Blanche rooj plaub los mus hais. Pov thawj ces lawv yeej muaj ntau npaum li no lawm. Nws yog ib tug poj ntsuam siab dub. Nws txiv yug nws los tseem muab lom tib si. Tus niam pog los nws dua dhuab tus ces muab lom thiab. Ces ntshe nws xav mus ua lub neej tshiab los yog nws tham tau tus hluas nraug ntawd lawm, nws thiaj muab nws tus txiv lom thiab. Tom qab thaum lom tag, thiaj li mus ua neej nrog tus txiv ntawd tau 17 lub xyoo. Qhov nws tham tus hluas nraug no tau 17 lub xyoo tsis muab lom tuag no ces ntshe yog nkawd nyias nyob nyias tsev, yog nyob ua ke ces ntshe twb lom tuag thaum ntxov lawm thiab. Tom qab tus hluas nraug ntawd tuag tag, nws thiaj los mus ntsib tus xib fwb ntawd. Ces nws thiaj li nyiam nyiam tus xib fwb no, kuj xav hais tias laus lawm thiab ces txiav txim siab los ua lub neej nrog tus xib fwb. Ces nkawd thiaj los sib yuav. Tom qab thaum sib yuav ces tau nyob ua ib tse lawm. Nws tsis nyiam txoj kev uas yuav ua ib lub neej es pheej yuav tau tu tus txiv li ntawd, xav mus ua si xav ua dab tsi ywj siab los tsis tau lawm. Ces qub neeg qub siab, nws thiaj li muab tus txiv no lom. Thiab nws cia siab lawm hais tias yog tus txiv no tuag no ces nws yuav tau nqi taub hau thiab. Nws thiaj li rov qab siv lub tswv yim qub muab tus txiv no lom. Muaj hmoo tshaj plaws li uas tus txiv no kuj yog ib tug xib fwb nyob rau tom church, ces lawv thov ntuj heev rau tus txiv no. Pawg ntseeg los tuaj, nws tsev neeg los tuaj, lawv thiaj tuaj nthuav txog nws lub qe uas pheej mus thab luag tej txiv, ces ib sij tuag ib tug txiv li no. Ces thaum no teeb meem thiaj li tshwm sim tuaj mus. Nyob rau rooj plaub no, txawm yog hais tias tag nrho lawv plaub lub cev no twb muaj tshuaj lom nyob rau hauv los lawv txiav txim hais nws tus hluas nraug rooj plaub xwb. Nyob li ntawm nws txiv nrog rau tus niam pog nrog rau tus txiv thib ib ntawd no ces lawv hais tias cia muab tus hluas nraug rooj plaub no xub hais ua ntej. Yog hais tias cov neeg txiav txim rooj plaub no hais tias pov thawj tsis txaus thiab es lawv tsis kam muab lub txim rau nws no ces mam li rub cov plaub qub qub ntawd coj los mus hais. Tiam sis mas cia lawv xub hais rooj uas tshiab dua tso. No ces lawv thiaj muab tus hluas nraug Reed rooj plaub coj los mus hais. Cov neeg tuaj txiav txim rooj plaub saib tag nrho cov pov thawj ces lawv thiaj txiav txim hais tias nws lub siab phem dhau hwv lawm. Lawv txiav txim nws yog tus txhaum, tsis yog tias nws lom tus hluas nraug no tuag xwb, tag nrho cov neeg ntawd los nws yeej lom lawv tuag tib si, tiam sis tsuas yog tsis muab cov plaub ntawd coj los mus hais xwb. No ces nyob rau hauv xam, lawv thiaj li muab lub txim tuag rau nws, rau qhov nws tau lom cov neeg no coob leej ntau tus. Lawv thiaj li muab tham hais tias thaum nws tuaj mus hais nws rooj plaub no mas, txawm yog nws twb laus lawm los tus poj niam no mas yeej tseem zoo zoo nkauj raws li nws txoj kev laus. Tuaj mus zaum rau hauv rooj plaub no mas, nws tseem kho nws cov me plaub hau muab caws zoo zoo, tha qhob peeb dawb paug mos nyoos, tuaj mus zaum tib tug zoo zoo nkauj hais nws rooj plaub thiab. Kheev lam tus poj niam no nws lub siab zoo npaum nkaus li nws lub ntsej lub muag thiab lub me cev ntaj ntsug mas ntshe yuav zoo heev. Tiam sis ua cas lub ntsej muag thiab lub me cev ntaj ntsug zoo nkauj tag npaum li no tib neeg twb ntsia tsis dhuav, es lub siab ho yuav mus dub ua luaj li thiab. Nws ob tug ntxhais kuj txaj muag thiab tu siab kawg nkaus, qhov nkawd tu siab tshaj plaws ces nkawd txiv tuag thaum hluas hluas uas nkawd tseem yau yau lawm. Tab sis nkawd kuj muab tham hais tias nyob li tus hluas nraug Reed uas nkawd niam tham tau 17 lub xyoo tom qab thaum nkawd txiv tuag ntawd no mas, nws hlub hlub nkawd kawg thiab. Nyob rau 17 lub xyoo ntawd, nws yeej hlub cuag li nkawd yog nws yug, los yog hais tias ib tug txiv tshiab ces tsuas zoo npaum li ntawd lawm xwb. Ces nkawd kuj khuv xim nws niam tus hluas nraug ntawd kawg thiab. Nyob rau hauv ntaub ntawv hais tias Blanche tseem nyob tos tuag. Lub txim tuag no mas yeej tsis muaj leej twg xav tua yus li. Nyob kiag rau hauv xam los lawv ntseeg ntseeg ntuj tag siab nrho li, ces luag yeej tsis xav muab koj tua kom koj tuag, los yog xav tshuab kom koj tuag mus li. Txo ib txoj sia no mas muaj kev npam loj kawg. Tab sis vim koj txoj kev phem yeej tshaj dhau lawm ces lawv thiaj tau txiav txim muab lub txim tuag rau koj xwb. Hais tias txawm yog twb laus lawm nws muaj muaj mob los yeej tsis tuag li. Muaj ib zaug ntawd nws twb mob cancer los mus kho kho ces zoo lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm no ces yeej laus laus kawg li lawm, 91 lub xyoo los ntshe muaj kev npam thiab yeej tsis tuag li. Ho lawv yeej tsis txawj coj mus xav tshuab kom tuag li thiab ces nws yeej tseem nyob nws. Kuv zaj dab neeg hnub no nws tsuas los xaus li no xwb. Ua tsaug rau tag nrho ib tsoom phooj ywg, nej sau ntawv zoo zoo txhawb kuv lub dag lub zog, thiab nej coob leej ntau tus tau sau hais tias kom kuv hais ntau tshaj ob zaj rau nej mloog tau ib vas thiv. Tab sis mas yav nruab hnub ces kuv kuj tseem ua hauj lwm thiab. Tsis tas li ntawd los cov dab neeg Meskas no, luag yog luag ib haiv neeg, luag hais luag ib hom lus. Yus tseem muab saib tag ces ho mam muab xav hais tias yog yuav coj los mus hais lus Hmoob ne, yuav hais li cas thiaj li raug thiab thiaj li zoo mloog. Ces qhov no thiaj li siv sij hawm ntev ntev. Nyob li ntawm cov dab neeg Hmoob, vim hais tias nws yog peb cov lus xwb, ces yog thaum twg ib tug neeg twg nws piav tag rau koj, txawm yog koj tsis muab kaw los lawv piav rau koj xwb ces koj cia li cwj tau hauv koj lub siab los yog khaws tau coj mus piav ntxiv lawm. Tiam sis mas cov dab neeg Meskas no nws kuj tsis zoo li ntawd, nws yog qhov nyuaj heev thiab. Los xyov yus yog ib tug neeg tsis txawj tsis ntse txaus ces yus pheej cwj tsis tau thiab. Ces qhov no thiaj li hais tsis tau ntau tshaj rau nej mloog los, vam thiab cia siab hais tias nej yuav zam lub txim pub rau kuv. Thiab muaj ob peb leeg tau sau ntawv hais tias kom kuv hais cov dab neeg Hmoob thiab. Nyob li peb tsev Hmoob kuj tsawg tsawg xwb, peb muaj txoj kev sib txheeb sib ze. Ces yog thaum koj los mus hais cov dab neeg Hmoob sib ntaus sib tua no lawm, thaum no lawv tsev neeg hnov luag yuav tu siab rau yus. Ces kuv tsis xav kom ib tug neeg twg tu siab rau kuv li. Kuv thiaj txiav txim siab tsis hais peb tsev neeg Hmoob cov dab neeg sib ntaus sib tua. Thov cia peb mus mloog lwm haiv neeg xwb, qhov no thiaj li tsis ua kev tu siab rau peb sawv daws. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg. Nej nco ntsoov hais tias peb mloog ua kev paub, kev kawm thiab kev lom zem xwb. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.